الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Дала декъал. Захир Дала мел долча, Мадий, дергдолча хана хьа, он хьалхашка, гаьна доацаш вӀашагӀдаьхад тхо, кхунга вӀашагӀдохкаш. Из хьадаьхкад тхо, ше яьккхача хана. Сага хьахазал, хьавола гӀар йоацаш. ЧӀоагӀа йистхинна кхайка хинна, хьанехк аьле кхайка саг, иштта доацаш. ДӀа аьле кхалнахаца къамаьл дувцаш кхыдолча моттиге, цу моттигашка йоацаш. Ший баге доал деш. Ший дегӀаца хоза эздел долаш, сабар долаш, маьрцӀашца а, шийна бовзаш беза гонахьа зоахалошца а Ӏимерза а йолаш, тухасаскала дика йолаш, укхунах дувца дукха хӀамаш дар укх Мадех. Дезал кхедаьд укх, ворхӀ йоӀ, цхьа воӀ кхедаьд укх, баргиш хьан шоана, укхаза лезаш кхо йоӀ дӀакхелхай укхун укх хьалха. Иштта ший яккха йолаш йола, миска йолаш, таӀа йолаш. Мадий зер аьннадар, укх моттигашка яам хезадар аьнна, ший бага хьадаьнна хӀама наха дӀахаза товш боацаш хӀама ший бага ара ца доалийташ. Иштта хьаена саг я ер. Сардам баккхаргда кхы дар из метта дацар укхунгахь. Дала укхун гӀулакха ара мел ваьнначун, укх лайла кхы Дала маьлехьа болба. Дала ший тӀехьено дийла долда шун, Дала сий долда шун. Дала декъал. Дала декъал. Хала шийна е дале хӀама даьккхад шо, гӀулакх хьашт кхоачашдаьд, хӀама доккха воша даьд оаш. Дала бусалба наьха хьашт леладе, кхоачашде, хьашт кхоачашде эшам долда шун. Дала декъал.